Helo, enw fi yw Marc Skone. Dwi'n cyn perfformiwr yn Mega, pobl o Cwm, wedi bod ar y West End, yn Joseph yn Amazing Technical y Dreamcoat. A ar hyn o bryd dwi'n cynhyrchu albwm dwi am rhyddhau ym mis Tachwedd. A dwi fel miliynau bobl mas yna, dwi'n dioddau gyda iselder. O'n i'n mynd i wneud y fideo hyn wythnos yn ôl, ond o'n i ar y ngorau. Ond a dweud y gwir, fi falch fi heb, achos fi wedi cael wythnos difrifol o wael, fernol o wael a dweud y gwir, ble fi wedi bod yn ddisel tu hwnt i'r eithaf. Fi dal yn goddau heddi, ond dwi am trafod y camau allan ni gymryd fel unigolyn, neu gyda gilydd os chi'n gwylio'r fideo hyn, i wneud yn siŵr bod ffordd mlaen i ni, i chi, a i wella, jyst i wneud yn siŵr bod chi'n wella. So mae'r fideo yna'n cael ei wneud ar ôl wythnos gwael. A dweud y gwir, dwi'n gwneud y fideo yn ar ôl cymryd camau heddiw i wella'n hunan. Felly, byddwn ni'n gweud mwynhewch, ond gobeithio bod chi'n diddori yn beth sydd 'da fi i weid, a o hwnna wedyn, gobeithio bod y fideo hyn yn mond bod fi'n helpu un person heddiw, bydde wedi rhoi pwrpas i'r fideo ac i fynd siarad a trafod gyda chi. Fi'n credu dwi wedi dioddau eriod, ond beth sy'n digwydd yw mae'r symptomau hyn a'r llall yn cryfhau fel ni'n heneiddio, neu ni'n cyrraedd falle puberty, a sylwadau'n dechrau, chi'n mynd i ysgol uwchradd, a mae grwpiau mas na sy'n gwneud hyn a'r llall, pobl sy'n wario rygbi, pobl sy'n wario bêl-droed, pobl sy'n dda yn gwyddoniaeth, pobl hyn a'r llall, a o'n i'n licio perfformio. Fi'n credu oedd rhaid i fi wrth y meddwl bod fi'n perfformio flaen pawb i wneud nhw hoffi fi. A'r mwyaf o'n i'n trial perfformio, a mwyaf o'n i'n gwythio pobl i ffwrdd. A mwyaf galed o'n i moyn pobl i licio fi, galetau o'n i'n trial, a wedyn y mwyaf o pobl yn mynd off fi, achos o'n i'n jyst yn meddwl bod fi'n show off. So digon teg, edrych nôl. Fi'n credu symptomau o iselder fi yw, fi'n ffindo fe'n galed i anghofio y pethau gwael dwi wedi wneud. Dwi'n tueddu ffocysu arno fe, a fi'n cofio pethau nes i 20 mlynedd yn ôl, 30 mlynedd yn ôl. Byddai neb arall yn meddwl yn biti, ond i fi mae'n bwyta fi lan. A mae pethau mas na sy'n just sa'n gallu gadael fynd. So fi'n trial ffindo strategaethau nawr i adael pethau fynd. Symptomau oedd wedi blino, llyged yn teimlo fel bod nhw'n nghefen ym mhen ni, dim egni i wneud unrhyw beth, syniadau o ddim ond fod ar y byd yma. Byddwn ni byth yn wneud dim byd, ond se botwm coch i gael, byddai jyst yn cael gwared fi, a byddai neb yn cael los, byddai ni wedi gwythio fe. A ffili just cario ymlaen, fod yn fi. Ffindodd mam fi'n llefen ar y llawr yn y gegin. Ond, yn galed. So, fi wedi cael cwbl o weithiau fi wedi torri lawr. Mae pethau, na'r symptomau. So, ymhen i meddwl gormod, meddwl gormod yn byty'r dyfodol, dim byw yn y man a'r lle, beth yw'r pwynt o bywyd, fi mo'n mynd i marw anyway pan fi'n hynach, ta moyn hyneiddio, fi wedi rhoi los i hon, i hwn, fi wedi upseto hon, gor-sensitif. So dyna'r symptomau, a be nes i yw, wel, beth dath mam yw, dath y doctor mas i weld fi, a o'n i ar meddygyniaeth. Mae hanes o iselder yn nheulu i, a fi'n credu fi rhyw fath o gynnyrch o hwnna. Yn anffodus, weithiau mae pobl yn mynd trwyddo digwyddiadau sy'n achosi iselder, a mae hwnna'n iawn, a gallen nhw ddod mas o'r ochr arall dy fi. Fi'n credu felly bod elfen cemegol sydd just ddim yn gadael fi fod yn hapus. So dyna fe.
fi wedi trial, yn anffodus i fi, dwi wedi bod yn ormod o sceptic. Pan nes i torri lawr a hyn a'r llall, o'n i'n ffordd i fod yn athro, a popeth yn cael ei gynnig ar y pryd. A ni'n siarad 20 mlynedd yn ôl, os nad yn fwy. Oedd ddim, wel i fi de, felly o'n i ddim yn ymwybodol o fe, ond oedd ddim llinellau cymorth mas yna i helpu. A da hwnna, yr unig beth oedd ar gael oedd e rhongoriau gweithio, a os o'n i'n colli gwaith, o'n i ddim yn cael ei dalu, so os o'n i ddim yn cael ei dalu, o'n i'n ffili edrych o'r ôl teulu, so oedd pethau fel la. Fi wedi trial cwbl o bethau, ond fi rili ddim wedi ffindio'r peth iawn i wella i fi. Un peth sy'n wirioneddol wedi gweithio i fi, fi wedi colli ffordd tyma bach yn hwn yw cadw'n heini. Collus i stôn a hanner blwyddyn diwetha yn lockdown. Bita'n iach, cysgu, hyn a'r llall. Y problem sydd â hwnna ddo yw, dim yn galed i ffindo amser oherwydd y swydd, ond fi'n credu beth mae lot yn ni'n neud os mae iselder da ni yw ni'n cyrraedd rhyw fath o bwynt ble ni'n meddwl ni'n iawn, a ni wedi gwella'n hunain, fy cywed, a wedyn o hwnna, felly bod ni'n teulu'n off tyma bach ar yr help sydd ar gael yna. Ni'n anghofio siarad, ni'n anghofio gweithio mas, ni'n anghofio cysgu, a ni'n anghofio'r strategaethau ymdopi. So mae fi wedi cael help, fi wedi gweld doctor, fi ar meddygyniaeth o'r enw duloxetine. Beth sy'n rhaid fi wneud nawr, mae rhaid fi fynd nôl a ail-weld os mae hwnna'n gweithio i fi. Ar hyn o bryd dwi ddim yn teimlo fel bod e. Ond fi'n mynd i'r doctor yn ei cael check-ups a chymod, touch base, so to speak. Fi'n cael dyddiau da, fi'n cael dyddiau gwael. Mae hwnna'n cwestiwn galed sut dwi'n ymwybdopi. Os fi fod yn hollol onest, sy'n. Cymorth, ffrindiau o gwmpas, teulu mwy na unrhyw beth, a siarad i nhw, fod yn agored gyda pobl yn biti iselder. Ond sy'n ymdopi. Mae ochr fi, ochr o fynnau yn cario ymlaen gyda gwyn ar yngwyneb, a tu ôl y mwgwd fi'n sgrichen, bod fi moyn help. A mae hwn wedi bod fel un am 20 mlynedd neu fwy. Fi cadw gweud 20 mlynedd neu fwy. Fi jyst yn ffodus bod da fi tipyn i fyw amdano. A mwy bwysig nawr fi'n deall bod rhaid i fi fyw i fi. Am rhaid fi wella'n hunan. Achos os nag i fi'n wella'n hunan, sy'n ni'n mynd i cael y gorau o fi, a dwi'n meddwl mynd ar unrhyw un, yn wedig yn hunan. Beth sy'n cael fi trwyddo'r dydd yw fi'n cyfansoddi ar byti profiadau. So mae hwnna'n rhyw fath o therapi ble fi lli ysgrifennu lawr beth fi wedi bod trwyddo, beth fi'n mynd trwyddo, beth fi'n gobeithio sy'n mynd i ddigwydd yn y byd, beth sy'n mynd i ddigwydd mewn bywyd. So so dwi'n ffindo hobi, rhyw fath o dalent gobeithio, a wedyn fi'n mynd ati, a mae hwnna'n just yn gadael fi dianc. Mae yna pethau mas yna, sa'n moyn i'r fideo yn fod yn negatif, fi just moyn gweld bod chi'n gallu gweld bod pawb yn mynd trwyddo fe. Ar dyddiau da, mi fyddai wedi siarad â rywun, mi fyddai wedi gallu siarad yn hunan yn fwy, na unrhyw beth. Mi fyddai gallu canolbwyntio ar y pethau da yn y mywyd i, gwneud rhestr o pethau da, a wedyn canolbwyntio ar hwnna, mae hwnna'n cael fi trwyddo. So na'r gwir yn byty'r peth. Oeddi fi'n ymdopi? Dim ond just. Falle, dim ond just. Stop a trial mor galed.
paid â becso beth mae pobl yn meddwl am byti ti. Byd y hunan. Dim ond un safle sy'n bwysig. Dim ond un opinion sy'n bwysig, opinion ti. A stopa becso gormod. Yn anffodus, nes I ddim na. Os chi'n stryglan mas na siaradwch, edrychwch am help. A mae'n rhywbeth fi'n gweud wrth o'n hunan, a dweud y gwir, y cwestiwn hyn, mae'n wedi be byddwn ni'n gweud wrth o'n hunan pan o'n ifancach. Mae'n rhywbeth mae rhaid I fi gweud wrth o fi nawr. Heddiw fi wedi cysylltu a CALM, Campaign Against Living Miserably. Fi wedi cysylltu a Relate, achos beth sy'n rhaid I ni sylweddoli reina gyda iselder yw dyn ni ddim ond yn effeithio, so ni'n effeithio just arno ni, ni'n effeithio ar pawb o'r gwmpas ni. Mor galed yw ei ni, a mae iselder yn clefyd hunanol, yn mwy galed i'r pobl sy'n o gwmpas ni. I mamau ni, partneriaid ni, plant ni, I weld pan I lawr. Achos maen nhw'n gwybod sy'n lot maen nhw'n gallu gwneud yn biti fe. Dim ond ni sy'n gallu sorto fe mas. Siaradwch dy ffrindiau. Sylweddolwch un bywyd sydd â ni, a mae rhaid i wneud y gorau o fe. A sy'n byd yn gwella wrth ddysgu lawr yn wneud yn byd. A o'n i'n gobeithio bod pethau'n gwella, a hefyd bod angen help gyson. Fi'n credu mae lot well na beth oedd arfer fod. Fi'n credu mae rhaid I ni edrych ar beth sy'n dda nawr yw ni'n edrych ar plant sy'n dioddau. Dyn ni ddim just yn brwsio fe dan y carped a gweud o hormones neu hyn ar llall neu o plentyn dewn y mas o fe, tyfyn o mas o fe, hyn ar llall. Sy'n ni'n edrych ar yn unan pan o'n i'n 14-15 ges I smotiau, 1-2 fan hyn, wedi cyfro fe. A pan o'n i'n 14-15 o'n i'n rhoi foundation arno. O'n i'n cyfro make-up. O'n i'n cysau y ffordd o'n i'n edrych. O'n i'n cysau y ffordd o'n i'n biafio. O'n i'n cwmpo mas dyn hunan yn ymhenni yn biti ffordd I bihafio a ffordd I stopo fe. A oedd neb wedi cymryd fi un ochr a gweud dyr gael chat. Ni'n gweld plant sy'n stryglan gyda lefelau A, dygau, aroliadau, mae mhlant i'n mynd trwy aroliadau, wel o'n nhw wedi, oedd stress levels nhw, anxiety levels nhw, o'n lan fan hyn, o'n i ddim yn gwybod beth, wel na, o'n i'n gwybod beth I wneud, o'n i'n ain nhw, o'n i'n helpu, o'n i'n rhoi coach a gweud paid â becso. A na beth yw gyfrinach iselder, stopa becso. Mae lot o bobl yn dod lan I fi a gweud, o'n ti'n actor, ti'n ffili cael, mae rhaid fod I hunain werth yno ti, you've got to have this confidence. Ond y problem yw gyda actor a pethau fel a canu yw, mae dy ti sgript, mae dy ti geiriau, mae dy ti pethau ble ti'n gallu, ti'n gwybod os ti'n cael y ferch ar y diwedd, a hyn a'r llall. Ti'n cael pobl I weid wrth ti os ti'n neud swydd, os ti'n neud job yn dda. Dyn ni fel pobl, dy iselder, sy'n siart I gael I weid os ni'n neud yn dda. Fi'n credu mae dynion felly yn stryglan, sy'n nhw'n cael y math, ond beth yw'r problem yw mae dynion yn cael yr man-up syndrome ble mae rhaid yn nhw, neu ble maen nhw'n meddwl bod rhaid nhw dod trwyddo'r peth heb unrhyw broblem. A sy'n nawr dyn nhw siarad am beth I fe. Nawr, fi'n mynd I fod yn hollol agored fan hyn, a sa I erioed wedi gweud hwn wrth o neb, ond mae iselder wedi effeithio finnau o fewn fy mywyd rhywiol. Mae lleta'r meddygyniaeth, mae gallu fod yn side effect, a dyna ble mae dynion fi'n credu yn dioddau. So fi'n mynd I fod yn hollol agored am beth I fe nawr. Fi'n stryglan. A weithiau mae popeth yn iawn, weithiau dyn nhw ddim. Weithiau mae eisiau tablau bach arno
i helpu, felly mae'n weithiau dim. Os mae rhywun mae'n pigo arno fi arno hwnna, dim problem, go for it. Achos well da ni bod fi'n troi rhywun a gweud, sorch ar ben eich hunan. Mae fe'n digwydd i ni. Dwi ddim yn neud ni unrhyw llai o ddyn. Mae jyst y meddwl, mae fel diabetes, mae fel high blood pressure, mae fe fel angina, mae fe fel drwm i glyw, sy'n un o'n i berffaith. Mae'n fi wedi dod ymlaen tra bod fi'n wedi mynd yn hynach achos fi'n credu am y ddiginiaeth a'r iselder. So fi jyst yn rhoi y mas yna. Mae dynion gallu stryglan fel la. Mae'r achos hyn o angen fod yn ddyn yn galed. So, a wedyn pan chi ffili bod yn ddyn unrhyw man, dim hyd yn oed yn yr ystafell gwely, mae hwnna'n gallu effeithio ni fyd. Mae'n iawn i lefen, mae'n iawn i ofyn am help, mae'n iawn i moyn hug off mam. Really iawn i moyn hug off mam, neu pwy bynnag sy'n agos i chi. A mae'n iawn i wneud hwn. Mae'n iawn i gweud sa'n iawn. It's okay to not be okay. So, ond beth fi'n gwybod yw, fi di roi camau yn ei le, i wella. A na beth sy'n eisiau rhan ni yw gobeith. Gobeith. Just gwedwch y gair yna, gobeith. Mae well i ddod. Mae well i ddod. A weithiau, mae rhaid i chi just agor llyged a gweld beth sy'n o gwmpas chi. A sylwi, mae well wedi cyrraedd. A chi'n byw bywyd okay. Ydy'r pandemig wedi effeithio fi? Na. So, yr pandemig wedi effeithio fi o gwbl. Fi wedi bod yn ffodus. Weithiau gyda iselder mae angen amser mas. Mae eisiau brec o'r byd. So pan stopiodd y byd, stopiodd i poeni. O ddim rhaid fi weld unrhyw un, o ddim rhaid i fi bihafio unrhyw ffordd special. A fel dwgyddo dden, nes i cymryd y pandemig fel amser i wella'n hunan. Beth yw'r problem dy fi? Felly bod, sa'n allu siarad am unrhyw un arall, y problem dy fi yw rhoi'r ffasadyn arno o flan pobl. Bod fi wastad yn hapus, bod fi wastad yn jocan, bod fi wastad yn neud hyn a'r llall. So pan stopiodd y byd, cymryd i brec fach, a then not too bad. A dweud y geir, cymryd i'r amser i weithio ar yn ei hunan. Pan dechreuodd y byd lan to, anghofio i weithio ar yn ei hunan. A na pryd o'n i'n dioddau. Odi mae'r iselder wedi effeithio ar fy ngyrfa fel perfformiwr. Nath e effeithio ar y ngyrfa fel athro fyd. Fel perfformiwr ges i performance anxiety dim spel yn ôl. Byti 3-4 mlynedd yn ôl, o'n i'n canu mewn band a fi'n credu New Year's Eve. Os o'n cael yn geiriau, fi'n credu yn Gymraeg. Gyda beth i llwyth o bobl lawr. Trichant felly ar band. O'n i ffili goddau y syniad o fod ar lwyfan gyda pobl yn gwylio arno fi. Achos ni'n poeni byti methu canu, methu perfformio, methu neud hyn a'r llall. O'n i just ffili. O'n i ffili gadael gwely fi. Nath e effeithio pan o'n i yn pobl cwm achos o'n i ddim yn siarad yn byti fe. Nath e effeithio ar yngyrfa yn gwaith pryd oedd rhaid angen amser off achos stress. Pan o'n i'n dysgu. A dwi'n gwir mae'n effeithio ar popeth. Na beth rhaid ni sylweddoli yw mae iselder yn effeithio ar popeth. Yn anffodus. Felly na pam mae'n bwysig i ni cael yr help i ffocysu ar y dyfodol, i ffocysu ar, wel, dim just y dyfodol, i ffocysu ar nawr, i ffocysu ar help ar gyfer y dyfodol, a
so mae'n effeithio ar popeth. Fi'n credu fi wedi bod tymau bach yn isel, a fi'n sori os chi wedi gweld ochr gwael o hyn, ond be fi'n trial trosglwyddo fan hyn yw hyd yn oed ar nghyweitha mae yna camau, a beth sy'n bwysig yw heddi chi wedi gweld dyn sydd wedi rhoi strategaethau neu wedi dechrau ar y cam cyntaf yna i helpu, a gobeithio lawr y lein mewn mis neu ddwy gallai ffilmo eto a neu wneud podcast neu rhywbeth yn biti y camau dwi'n ei gymryd. Fi moyn helpu, so fi'n teimlo'n lot fwy positif heddi, o dw, mae dagred a fi rhywle yn syc yna i, ond fi wedi dechrau heddi ar y trywydd cywir, a gobeithio bydd pethau'n gweithio mas. So, a bod pobl yn mynd i cael y gorau fyna. Fi'n mynd i cael y gorau allan na. So fi wedi ymestyn mas i cael help o bobl, o ffrindiau, o asiantaethau, grwpiau mas yna. Ond yr un peth yw byddai wastad yn gwneud y cyddoriaeth. Fi wedi sgwennu 10 can, album ar y ffordd mas, shameless plug, o'r enw 1926, mis Tachwedd ar y mewn blwyddyn. So, mae cyddoriaeth wedi helpu, achos beth sy'n bwysig yw, chi gallu ysgrifennu rhestr, chi gallu cael gwared emosiynau, teimladau, chi gallu can fod rhyw fath o jar, ble chi'n rhoi popeth sydd wedi digwydd i chi yn y jar a caia, neu bod chi'n cael yr emosiynau mas yna, achos mae boteli popeth mewn ddim yn helpu. So mae cyddoriaeth yw yn allbo ni, allan ni weid. Dyna ble mae pethau'n mynd. A dyna ble, pan fi'n clywed canau, dyna ble fi'n dod yn fyw, a dyna ble fi'n cael yr ysbrydolaeth yna. O di mae merched fi'n ysbrydoli fi gario ymlaen, mae'n heili'n ysbrydoli fi gario ymlaen. Mae cyddoriaeth wedi helpu, mae perfformio yn helpu fi. Fi wedi dod droso'r performance anxiety yn nawr, achos beth oedd y problem da hwnna, oedd ni'n perfformio, ni cael yr adulation, y clod, a wedyn oedd e'n stopo. Ond beth fi wedi sylwi, a beth mae rhaid i fi sylwi yw, mae'n iawn just fod yn Marc Skone. Dim Marc Skone perfformiwr, dim Marc Mega, dim Marc arwefod ar West End. Marc Skone, athro, hwnna'n cool. A wedyn, beth fi'n gweld gyda cyddoriaeth fi'n rhoi mas, mae hwnna'n ffordd i o helpu pobl, ffordd i'n perfformio, bod pobl yn cael 90 munud o ryw fath o mwynhad allan y fyniau'n perfformio. Yn gwneud mwynhad, felly bod pobl jyst yn oen fi, tomatos at yr edi. So mae cyddoriaeth, ond fi yw hwnna, felly bod cerdded, fi newydd dechrau open water swimming hefyd, mae hwnna'n ardderchog, sa wedi teimlo mor fyw yn fy mywyd a mynd i nofio lawr y North Beach yn Tenby. Fi dechrau hwnna, dechrau sgipo to bitan iawn, siarad. So beth bynnag sy'n bwysig i chi, cewch hwnna mas na. Cyddoriaeth yn gweithio i fi, perfformio yn gweithio i fi, ffindo'r cod yna, cael y cyddoriaeth mas na, unrhyw beth sydd da fi i weid, mae hwnna'n rili helpu fi. Ond i chi, felly, taw darn o farddoniaeth, ysgrifennu stori, just canu yn y cawod, modelu, peinto. Sy'n rhaid fe fod yn wedi cael ei seilio ar celf. Lle fod yn cerdded, nofio, rygbi, amser gyda'r plant, pobi, hyn a llall. Ffindwch beth sy'n gweithio i chi, a wedyn bych chi'n oreit. O di a na di, fi wastad yn heblaw am yr achos na ble ges i performance anxiety, ar lwyfan fi wastad yn teimlo yn fyw. Ond y problem da hwnna yw nage'r Marc Skone gwir yw hwnna. Be maen nhw'n cael am fyna yw rhyw fath o persona o fynnau. Mae bod ar llwyfan, mae cael sgript a hyn a llall yn gadael i fi ddianc. So hwnna yw'r man ble fi'n achos, ble fi'n dioddau, bod fi ffili wneud hwnna. Ond ar yr achos arall, mae di roi amser i fi trial gweithio ar yn hunan. Fi jyst ma'n gweud o fewn y blwyddyn diwetha, fi di methu. Ges i
byti 5 mis o gwella'n hunan, bod popeth yn alright, ond yn y flwyddyn diwetha gyda y byd yn dechrau lan to, fi di methu. A fi di gadael pobl lawr, fi di gadael hunan lawr. Ond, y gair bwysig yw maddeiant. Maddeiant. Am rhaid chi faddau eich hunan. Fi di methu, ond fi maddau'n hunan. Achos, os nag i fi maddau'n hunan, fi dim ond mynd i sbeiral o lawr. So, fi di maddau'n hunan. A da hwnna, when you forgive yourself, others will forgive. Mae'r un sydd ddim yn maddau, so nhw'n bwys i chi. So, methu perfformio wedi effeithio arna i dim ond am yr gallu dianc. A dwi wedi rhoi amser i fi ffocysu ar ein hunan o di, a nawr fi'n gweld bod eisiau help arna i. Ble o'n i arfer meddwl fi'n oce nawr, ond y ffaith yw bydd wastad eisiau help arna i. Be allan ni ychwanegu i helpu? Mae lot i fyw amdano mas yna. A felly dyw e ddim yn teimlo fel bod lot i fyw amdano, felly bod chi'n meddwl bod chi'n cael popeth yn wrong. Ond mae pethau mas yna. Mae rhaid i chi edrych mlaen i. Mae pob anadl werth, wel, mae'n priceless yn dweud, a i chi yn priceless i pobl o gwmpas chi. Dyn ni ddim wastad yn gweld hwnna. Weithiau ni jyst yn meddwl bydd y byd yn well off hebddo fi. Fi di llwyddo pwysio rhywun i ffwrdd wythnos hyn achos maen nhw well off hebddo fi. Ond y ffaith yw, na. Bydd nhw'n well gyda fersiwn gorau fi. Y fersiwn sy'n cael help. Y fersiwn sy'n siarad, sy'n delio gyda pethau, sy'n cael strategaethau ymdopi cywir, a sy'n ffindo hunan werth. Doi peth fi moyn chi cael mas o hwn. Hunan werth, os heb hunan werth, so chi'n mynd i ddechrau gwella. Mae rhaid i chi sylwi, mae yna bwrpas i chi ar y byd yma, mae yna werth i chi fod ar y byd yma. Dim jyst i bobl arall, ond i chi. A maddeiant. Derbyn, please derbyn, na fyddwch wystod yn hapus. Na fyddwch wystod y fersiwn gorau ohonoch chi. Chi ffili newid y gorffennol. Chi ffili newid y gorffennol. Os chi'n difaru am rhywbeth, am colli rhywun, am upseto rhywun, sy'n byd chi lli wneud i newid e. Ond be chi lli newid yw chi. A falle bod chi wedi colli cariad, neu falle bod chi wedi colli'r cyfle am y bywyd o'ch chi'n meddwl oedd angen arnoch chi. Ond mae da chi gyfle i byw bywyd arbennig o dda. Ie. Yn credu. So, diolch am wrando. Gobeithio bod fi ddim wedi bod yn rhy serious. Siwr o fod. Gobeithio bod chi gallu gweld bod pobl chi weithiau yn gweld ar ei orau. Mae'n iawn i weld nhw ar ei gweitha. So, diolch am eich amser. Please cysylltwch a cawch help. Pidwch a dioddau ar ben eich hunan. Sy'n byd da yn dod o dioddau ar ben eich hunan.